Цӕгат Ирыстоны райдыдтой ирон чъиритӕ фыцыны ерыстӕ. Цӕуынц чемпионат World Skills-ы фӕлгӕты. Уӕрӕсейы 10 регионы хуыздӕр къӕбӕргӕнджытӕ нӕ бахӕлӕг кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ равдисдзысты, ирон чъиритӕ куыд кӕнгӕ сты, уый. Чемпионат кадджын уавӕры байгом Ӕрыдоны аграрон-техникон колледжы. Цӕудзӕн фыццӕгӕмӕй ӕхсӕзӕм маймӕ. Ерысгӕнджытӕ сты 16 адӕймаджы. Уыдонӕй ӕхсӕз хӕрзӕрыгӕттӕ. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сӕ адих кодтой дыууӕ къордыл – хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ. Аргъ сын кӕндзысты алыгъуызон домӕнтӕм гӕсгӕ. Чъиригӕнджыты ерыстӕм ссыдысты Мӕскуыйы, Мӕскуыйаг областы, Стъараполы ӕмӕ Краснодары крайы ӕмӕ ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ. Нӕ колледж ӕртыккаг аз архайы ацы дисциплинӕйы. Фадат мын радтой архайынмӕ ӕмӕ ӕз дӕр сразы дӕн. Дзаджджын чъиритӕ кӕнын мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, уыимӕ сӕ ад дӕр. Мастер мын равдыста, раст сӕ куыд кӕнын хъӕуы, радзырдта сӕ истори, бацамыдта ирон чъиритӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ. World Skills ахуырты цымыдисаг сты. Сӕ къухты арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕй та фӕстӕдӕр спайда кӕндзысты. Ӕрыгон специалистты фӕлтӕрдзинадӕн ахуыртӕ тынг хъӕуынц, ахъаззаг сын сты. Сӕ нысан чъиригӕнджыты дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын.